Ine ndinene moopa Mulungu sindibisa chichewa china chilichonse chifukwa nkhani yanga ndi yankhula mu chichewa osatinso mu chizungu. Uko kunali kuyankhula kwa Mkulu oyang'anira maulendo a ndege Waku airport, abambo Chinzimu. Zambiri zili mu video imeneyi. Mama wakutacha, that was around 6:30 about 10 June 2024. Mr. Lapkeni another imbanso confirming that the late Vice President will indeed be traveling to Mzuzu to attend the funeral of the late Mr. Raf Kasambala in Nkata Bay. Another pitiliza sokunena kuti a Vice President abwelera kuchoka ku Nkata Bay tsiku lomweli chifukwa choti amabweraso just to see off the president who was traveling abroad on the same day. Nitafika ku airport, that was around 6:30 to 7. Tinadziwitsa Mr. Alex Smenti, amene anali officer in charge Pakamuzu International, zakuti a Vice President akhala kupita ku Mzuzu pa ndege ya Donia. Tinapanga ichi chifukwa chakuti iwowa ndamene amasunga makii andi kutsekula zipata zolowera m'bwalo la ndege la Kamuzu International mpaka nokafika ku airport amene ku upload kumene kumakhala ndege. The first passenger to arrive at the airport on that day was the late Madam Shanil Muluzi, and she was followed by the late Abdul Lapkeni. Pambuyo pake panazafika Dr. Lake Skwese, who was then Principal Secretary in the Office of the Vice President. Patapita kanthawi pang'ono, the convoy of the late Vice President inafika ku airport, and it was proceeded straight to the apron where the aircraft was positioned. Dr. Skwese ndamene anabwera kuzachingamira kufika kwa Vice President pa ndege komanso kusazikana nawo pa nthawi imene amakwera ndege kupita ku Mzuzu. Ndipo atakwera Vice President ndi anthu awo onse, ndege inanyamuka kupita ku Mzuzu, ndipo ife ngati ogwira ntchito pa airport tinabwerera kumalo athu pamene timagwira ntchito kapitirizo kagwira ntchito chifukwa chakuti tsiku lomweliso ndimene timakonzekera kunyamuka kwa a president kupita kunja. However, just around 11 hours tinalabisidwa kuona convoy ya Vice President ikubwerera, ndipo amene amatsogolera convoy amene anali Miss Gloria Ntukule anazatipeza mu office ndikutidziwitsa kuti tabwerera kuzatenga a Vice President and his entourage amene ndege yawo yalephera kupanga land ku Mzuzu airport. Tinakhala tikudikira kubwerera kwa ndege imeneyi mpaka nakufika na masana, and tinaiona convoy ya Vice President chakumasanako ikubwerera without even informing us, koma tinangoiona ikubwerera ikupita. Ndi pamene timadzaona ndi kumva zikulembedwa ma social media zokusowa kwa ndege imeneyi, ndipo panazafika nthawi imene the announcement were being made by the relevant authorities like the commander of the Defense Force, the Minister of Information, and the pambuyo pake the President of the Republic of Malawi.
the institutions that I interacted with, apart from the superiors from the Ministry of Foreign Affairs, anali aku polisi ndi mwa security amene anabwera tamene convoy inabwera ku airport. Mr. Chair, mwachidule, that's my small report that I prepared. Thank you. Thokoza kwambiri chifukwa cha kufotokoza kwanu mwachimvekere ntchito imene munagwira tsiku limene ndi zimene munaona. Panopo ndipempha members komiti yathu kuti mwina kufunseni mafunso ena ndi ena kuti ngati pena pake sanamvetse kapena simunafotokoze bwinobwino. Tiyamba ndi Dedza Mayani. Zikomo kwambiri Chair chifukwa chotipatsa mwayi kuti tiwafunse bwanawa za mmene ntchito yawo amagwirira tsiku limeneli. Bwana Chinzimu, ndimafuna ndidziwe kuti uthenga umene munalandira kuti Vice President akhala pa ulendo munalandira motani? Kuyimbiridwa foni, email, kapena kalata, kapena unali motani? Ndimafuna ndidziwe choyamba chimenecho. Zikatero Chair, ndifunsanso mafunso ena. Uthenga umene ndinalandira, Mr. Chair, unali uthenga wa phone umene Mr. Lapkin, late Lapkin, anatidziwitsa kuti tikhala okonzekera kuti a Vice President akhala kupita ku mzuzu wakhala nawo pa imfa ya late Raf Kasambala. Zikomo kwambiri. Chair, ndimafuna ndidziwe kuti kodi mmene mumalumikizirana kapena mmene munkalumikizirana pa mauthenga anu pa nkhani ya maulendo anthu akuluakulu mdziko muno, a President kapena Vice President, nthawi zonse mumangogwiritsa ntchito mafoni kapenanso pali njira zina zimene tingazitsate olo zimene mumagwiritsa ntchito? Mr. Chair, as the protocol department in the Ministry of Foreign Affairs, we normally receive a communication from the Ministry of Foreign Affairs, a protocol section. Tindi a forum imena malemba hapo. Komanso tindi ma form amene ku Foreign Affairs amavangida approved by the protocol department, and amabwera a day before kuti ifeyo tidziwe zoti pala alendo awa amene akupita ku airport. Koma on this day ndege iyi sinali apa commercial, and ulendowu sunali woti okangati kuti unangati private trip. So Mr. Lapkin ndamana timbira phone, and pena maimba phone anadzapitiriza ndikunena kuti yowaso anali mmodzi wa anthu amene akuyenda nawo limodzi nda Vice President. Mwanjira ina mufuna muitsimikizire komiti ino kuti ulendo umenewu ndi kuti mapepala ndi zina zimene zimasayinidwa nthawi zonse panalibe mwayi oti zimenezo zinasayinidwa kwa munangogwiritsa ntchito mafoni? Ya kuonena mo pa mulungu chimene ndalandira kuchokera ku office kwathu ndi phone imene Mr. Lapkin as a deputy chief of protocol anandimbira usiku ndikuza ndimbiranso mmawa wa tsiku limene kuzatitsimikizira kuti ulendowu ulipodi. Funso langa lomaliza Chair, ndimangofuna ndidziwe ngati mbuyo munapangapo organize maulendo anthu akuluakulu a mdziko muno popanda kulemberana makalata koma kungogwiritsa ntchito mafoni ngati mmene zinachitikira ulendo umenewu? Zikomo kwambiri Chair. Kawiri ifeyo as airport sitimagwira ntchito osa uzidwa ndi aku ministry kwathu. Pa nthawi iyi ife tinachitenga choyenerera
kuti tichigwiritse ntchito because Mr. Lapken anali kuchokera ku South Korea limodzi ndi a vice president, and it was same day imene anafika imene amandimbira usiku kuti akhala kunyamuka ulendo pitanso ku Mzuzu wakhala nawo kumaliro alafu Kasambala ku Nkhata Bay. Kumbali ya kukonza ulendo anthu umene uwo kuti kungoyimbiridwa mafoni kawiri koma izizi zinachitika on this day koma nthawi zambiri pamakhala formal communication imene mabwera from foreign affairs. Even patati pali mulendo amene akubwera wamkulu amakhala kuti amatilembera, and pamakhala kuti pali form imene makhala approved by the Ministry of Foreign Affairs Protocol Department. So mukwambiri. No, let me look on Cheu Zonzimvai first, and then there's a Casina, and then Mwanza Central, and then we'll wind up there with Lilongwe. Ziko mwambiri chair pondipatsa mwayi kuti tiafuse fuso Bambo Grispi Chinzimu. Bambo Grispi Chinzimu takulandirani. Fuso langa loyamba mukufotokoza wanu munanena kuti Mai Gloria amene ankatsogolera convoy imene imayenera kukatenga vice president adabwera mu office mwanu kukuwuzani kuti ndege imene anakwera mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino sidatere choncho yowa patadutsa kanthawi pang'ono mudawaona akutembenuka ndipo sanakuwuzeniso kuti akutembenuka chifukwa chiyani. Mudaliko ndi mwayi mwina owafunsa kunena kuti uthenga umenewo amene wayimbira foni imeneyo kuti ndege sidatere ndi ndani. Funso lachiwiri idali nthawi yanji imene adabwera mu office mwanu kukuwuzani kuti ndege imene anakwera mtsogoleri wakale wa dziko lino sidatere. Ziko mwambiri. Mr. Chair, kumbali imene a Gloria Kantugule atafika mu office kumbali ya nthawi kati ndingakumbuke bwinobwino mwina inali chama past 11 to 12 imene mafika convoy, and chifukwa chimene anabwererera tinganena kuti kutenga mwayi wafunsa anazanena kuti ndege yalephera kutera ku Mzuzu chifukwa cha bad weather, ndipo sinapitirize kulankhulana chifukwa chakuti kunalinso busy amene timakhala naye nthawi imeneyo, komabe tinayesetsa kudikilira pamodzi ndi convoy yawo kumene timadikilira ku airside mwina mwachidule titero. Chair, fuso lomaliza munadikilira nawo limodzi mwafotokoza choncho nthawi imene amanyamuka mutadikilira nthawi imene amanyamuka adakwanitsa kubweranso kukuwuzani kuti basi pano pati kunyamuka tikubwerera? Mr. Chair, convoy ya president or vice president yafika pa airport pamakhala staff ya household imene madikira mulonji mwa vice president imene madikira mulonji mwa a president, koma nthawi iyi amene anabwera kuzadikilira vice president onse anali ali mu magalimoto awo convoy yawo icha kudikilira, and atati sutu zokuti anapanga communication yotani titangowaona galimoto zikuchoka pa airport pacha, ndipo apolisi amene anali pa gate anatsekulira kutuluka. Ifeyo sinazindikire kuti chachitika ndi chani, komabe patapita kanthawi zinthu zinamba kukambidwa mpaka na pamene pamazafika za information imene army commander anazalankhula pa social party pa formal communication was made by the commander
Chief, the Commander of Malawi Defense Force, and the Minister of Information, and later on, that was around 2-1 to have the President of the nation speak to the Malawi nation. Desa Kasena. Ziko mwambili chair bambo Chinzimu ndi joini azanga ose pokulandilani kano masuka nyumba ino ndi yanu. Timatero kuti ndi maona bullet number 6 mene mwatilembera kuti ayanyamuka ndege ya vice president kuti yanyamuka pita ku Zuzu mudabwerera kumaka kozekera kugwira ntchito chifukwa chakuti masanaje tsiku lomwero mangotero kuti a president a dziko lino samanyamukaso kudzera pa bwalo lomwere. Daveka kuti nthawi imene mudamva kuti ndege ya president yasintha nthawi chifukwa ena inu musadabwere pamene pena amatero kuti asinthidwa nthawi ya ndege ya president kuti anyamuka 1 koloko 2 koloko kudzasintha. Communication imene mwanena kuti muli ndi group yanu ya forum imene yakuntchito forum yanu imene mauzana foreign affairs of NVVIP travel. Mukhoza kumbukira kuti munadziwa nthawi zanji kapena liti kuti ulendo wa president upita ku America ausintha nthawi yanji, change of time, change of flight, titero kapena mchizungu chache. Pomaliza ku VIP kuja ndikudziwa matenga mukasi anthu ku ndege kuja pena madigirira pena simadigirira. On this day mwanena kuti pa April ndi panja panali Dr. Sikwese amene anaonelera vice president athu akukwera ndege kumapita. Crew imene imendetsa ndege iyi itafika pa Kia pa airport pano sinatsike kuti analandira vice president ngati natsika did you had a chance to interact kucheza nawo kapena kukabatsa moni kapena kwaona akuyankhulana ndi vice president or Dr. Sikwese? Chair ndimaliza mene. Koza kuyankha. Sibongambira chair. Ntuzeso Honorable Malango from Deza Casino. Fusolo yamba unafusa kuti tinadziwa nthawi yanji kuti ulendo wa president wasinthidwa nthawi. Apa nthawi iyi chikonzekero chonse chakukonzekera ulendo wa president kutuluka chinakonzedwa ndipo yowa amakwera ndege ya commercial anapatsidwa ma boarding pass nakapanga china processing of the passports zinachitika mpaka na kufika na poti timayala makapeti for the guard of honor komano anala chief of protocol amene anadzati pangisa hodi kuti ma kapeti tisapitirize kuyala chifukwa ulendo wa president uoneka kuti sutani sukhalapo pokhapokha patapva zotsatira za ndege imene a vice president anakwera kupita ku Mzuzu. Munafusa za kodi one of the crew members pamene Sikwese anali pa foot of aircraft kodi anatsika kuti apange interact or ifeyo tinapanga no interact. Oyendetsa ndege sanatsike koma one of the staff ngati I saw one of the ladies amene anali pansi koma ifeyo sinakhale ndi mwayi olankhula nawo koma abwana athu alapken late lapken analankhulitsana ndipo yowa tinaona kwenda amene analomaliza kukwera ndege iyi
chifukwa kwera iwowa anatsika chitsekochi. So mkwambiri. Desakasena Chair, mmodzi mwa amayi amene anatsika off service amayi amene wanali nawo mndegemo aku office of vice president kapena amayi amene anabwera ndege. The identity of this woman anali oti wapayepo ndipo anali mumu anatsika kuyenda zapeta anatsika mndegemo ndi kulowa nawo limodzi pena amatsika ndemo amatsika chitseko ndi alapkeni. Mr. Chair, awa anali mmodzi wa mndegemo and anali mu uniform ya army ya ku air wing. Likuti kozolo ndi muna mai Flora Selemani fandi mtu mayi amene anali mu ndege wa chisilikali kapena simungati wadziwa. Omwayo wadziwa dzina nthawi imeneyi panalibe until zitachitika zimene zinachitika zija kuti timamva kuti ndi Selemani. Koma pa nthawi imeneyi omwayo tifikana nawo pafupi tidziwe kuti ndi ndani. Pamakhala ndege zambirimbiri anthu oyendetsa ndege ambirimbiri koma sikukhalapo mwayione kuti mpana tikachitufika ifeyo ni ntchito yathu. Chifukwa ntchito yathu kwaukulu kumangokhala kupanga facilitate ma passengers amene akwera ndege pa nthawi imeneyo. Komanso khala kuti mpano kafika kuti kafike pokalankhula ni munthu oyendetsa ndege. Ayi. Chairman, just a point of clarification, maybe if you can allow me. Bwana Chizimu, munanena kuti mapilot kapena pachicho oyendesa ndege sanasike kuti muna apase mone abwana pokwera anakhala mkati momwemo. Ndede zakasina ikufunsa kuti mzimayi uyu amene anakwera kumalizira anali ndani, chifukwa nokha mwanena kuti oyendesa ndege ngati tikumbukira bwino anali late Sambalopa ndi amayi amene kuachulawo late Flora Selemani. Munati sanatsike. Nditi kufuna nutiziwe kuti mzimayi uyu anali ndani. Ndi pamene timafuna kuti munatisazikolese paja tinati mapilot sanasike. Ameneyo ndi ndani? I submit, Chair. Mr. Chair, ngati munandimva bwino amene mafotokozera ndalankhula zakuti kumakhala kovuta kwa ifeyo kukafusa kwa munthu amene akuyendetsa ndege. Pamene anatsika mayi Selemani ndege mumakhala oyendetsa ndege ngati makapteni ka pilot mumakhala anthu oseva ndege. Oseva mu ndegewa sitachula kuti ndoyendetsa ndege amakhala mwina oseva mucheni. Kwa ifeyo timangoti kwa iyeyo ineyo ndimatenga ngati munthu oti samayendetsa ndege koma anali munthu oti anali ngati oseva mu ndegemu andi ndamene anatseka chitseko cha ndegechi pamene a vice president anatani anakwera mu ndege mucha. Chairperson, ndikuona kuti apa tayamba kumvana chifukwa mwina tiphunzirabe kusogolo kuti kamacheza ndi azathu asilikali mwina sizimachitika kawiri kuti oyendesa ndege asike akaseke chitseko. Ndiye kuti tikhozabe cheya kuti mwina timvesesebe kusogolo kuno koma mmene tikuonera ife zikukhala ngati kuti mwina amenewa sanali oyendesa ndege. Ziko ningomvesesa bwinobwino anatseka ndege ndi alapkeni kapena mzimayi. Fukwa ndikamvesesa pachiyambi munena kuti omalizira kukwera anali alapkeni ndamene anakatseka chitseko. Ndi ndikumvano kumapereko kuliso kunali mzimayi anakatseka chitseko. Kutango panga ni clarify bwinobwino anatseka omalizira kulowa ndani anatseka chitseko ndani mzimayi ankapanga bwanji ankapanga chani. Mwina mutango fotokoza bwinobwino kuti timvetsese bwinobwino. Mr. Chair, Mr. Lapkin
analomaliza kukwera ndege ngati ma passengers, then woyendetsa ndege anali ndi ntchito imene amagwira pa ground ipa, amene anatseka ndegeyo anali ndi ntchito imene amagwira pa ground ipa. Ndege ija chifukwa choti mwina sitingakambe zambiri za ndege kuti imakhala bwanji, koma timaona kumakhala kuli zimabloko kutsogolo kwa ndegeko. Iyeyo ntchito yake anachotsa zimablokos kuzika muhodi mwa ndege. Atachoka pamenepo panati masteya apapa tokwerera pa ndegepa, anachotsa timene titi nkuika muhodi mwa ndegemo. Kenako iyeyo ofukuza anali atakwera kale, atachotsa kauchenika anatenga chitseko cha ndege ichi ndikutani ndikutseka. So amene anatseka chitseko ndoyendetsa ndege wa ogwira ntchito, ife timati ogwira ntchito mu ndege wa ku Malawi Defense Force. Mr. Lapkin anamaliza kukwera ngati mapassengers amene amakwera avipi pena amakwera mu ndege oyo watsatira anali guard commander, and then Mr. Lapkin anabwera pambuyo pawo. The rest of the passengers anali kale already on board pamene avipi amakwera. Ndakumvesa sana kwa maripoti ena amakamba aboza unidentified, so nde silikudziwa kuti unidentified, so nzimai anali pa passenger manifest, anali pa list ya makru, pa list ya makru, sipa machulida bwino kuti then makutipa ngufuna dimvesese za passenger wina amene anagwira ntchito mukuti ndikukwera mu ndege. Mutipase chithunzi cha bwino kuti anali pa passenger list kapena zinaenda bwanji. No, ndafuso ndiyankhe kayi. Amene wawa sanali pa passengers list, koma inali ngati mutapita ku ndege kweneko, ndege ya private ngati itati apanga pamakhala chifomu chimene amafira amachilemba chimakhala general deck. So iwo amalemba list of the crew members, then list of the passengers. So our anali pa list of the crew members, of which ifeyo ngati ogwira ntchito ku Foreign Affairs VIP tinalibeko ufulu wa Aziwa kuti lizo kuti amene akuyendetsa ndege ndi ndani. Izi amagwirizana ndeni ake akundege ku amene ku salvation kwa amene akupanga za ndege, koma amachipereka ichichi atakhala kuti wachao when we are departing. So kwa ifeyo tikutenga awa sanali pa list ya passengers amene anakwera na vice president, koma anali list ya cabinet crew members. Ndatakoza tifufuza bwino list yose ya crew kuti nali bwanji, koma ndatakoza po yanka funso limene mafuna kupanga follow up funso lina. For the funso na funsa ndineyo ndakufuna mululu manena kuti amayi anachoka mu ndege, if you confirm kuti zimayi anachoka mu ndege and munakamba kuti anava inform ya ku air wing. Inali inform yoni antundu wanji inform ya air wing because asilikali timadzava inform osiyana. Can you describe ngati mungu akumbukire inform ya navala ya muti ya air wing? Thank you, Mr. Chair. Anavala uniform ya blue, that's the shirt, and the skirt ya blue. Di ballet wake mutu mwakemo. Chimene chinatidziwitsa kuti ifeyo tidziwe kuti uyuyu anali msitikali ogwira ntchito mutimo, ogwira ntchito mundegemo. Mwanza Central. Thank you very much, Chair. Mangofuna ndidziwe kuti ku VIP malandira alendo komanso maperekeza alendo, mumatsunga ma records anthu amene adutsa mwachitsanzo ngati ine ndadutsa lero, mmakhala ndi ma documents amene mmatsunga kuti padutsa wakuti makhala nazo zimenezo ziko. Mr. Chair, ndithokoze kwambiri chifukwa cha funso lanu bwana Njawala. List ya passengers imakhalapo
andi mmene nanenera muja tinanena kuti pamakhala fomu imene mumafira mutamati mukudzera ku VIP lounge. So ndikuchokera pa fomu yomweyi imene ifeyo tili ndi desk diary imene timalembamo ma passengers onse odzera ku VIP lounge per that day. So mukwambiri mokuti mumatha kusunga information imeneyi kwa nthawi yaitali bwanji kuti mwina titakhala kuti taifuna kuti tikufuna information ya pa 10 June kapena pa 11 June kaya pa 12 June 2024 mumakhala kuti munaisunga pena itaupezeka? Thank you, Mr. Chair. Ndimene ulendo huu unapangikira kuti Mr. Lapken anazatimbira phone usiku for even number of the passengers amene amakwera mu ndege ifeyo sitinaidziwe. Sorry chair, ndikuona ngati funso ndilika kuyankho ndikupita konko omwalidziwa bwinobwino funso ndafunsa. Okay, thanks. Sinalidziwe, I mean, a number of people, I mean, anakwera, even a number of, a list of the names, yanthu amene amakwera. Amene anadziwa nala Lapken ndi Mr. I mean, maybe the Air Force crew members. Mudabwera kuti muzafunse zanthu amene anaenda pa 10. Mwina amene onse akweza kupezeka. And including even the names ya awawa amene anakwera mu ndege nda Vice President. Koma kawiri itakhala ngati entourage ya a Vice President ndi anthu ena mwina akhoza kupezeka mwina ndi a Vice President koma the other members of entourage yawo silembedwa chifukwa chokuti timapanga observe kwambiri za amene akwera akuluwo. Yes. Chabwino. Funso langa linali osati za awana kwera mndege iyi koma matanthauza kuti passengers amene amadutsa ku VIP tsiku lina lililonse osati mbali ya awawa komano tsiku lina lililonse kuti kodi komiti itakhala kuti mwina yakupemphani kuti atipatsani list ya anthu amene anadutsa mwezi wa June 2024 ku VIP mutha kukhala nayo kutuluka ndi kulowa chimene mafunsa ndi chimene chocho. Diary tilinayo and I'm sure kuti amene amakhala kuti apanga book through foreign affairs even ku foreign affairs iku list yo imapezeka anthu amene ali nawo book la mabookings a VIP. Lilonge Mude. Thank you so much, Honorable Chairperson. Funso langa linlo Zavuta AI achinzimu ndikufuna mungonditsimikizira chifukwa chonena kuti ndikufuna ndikuyamikeni kuti mwatipatsa tikhoza kuti information ya nyowani imene sinaimveko mbuyo monsemu mmene tinayambira kulankhula ndi anthu kunena kuti ma 11 koloko convoy ya Vice President idabwerera kuti ukatenga a Vice President kuchokera ku Mzuzu kuti alephera kutera. Nde mwalemba dzina la Miss Gloria Ntukule. Nde ndikufuna kuti mungonditsimikizira kuti kodi ndi Gloria Kantukule emweyi waku office ya Vice President because paliso list na imene yolemba Gloria Kantukule imene anatipatsa APS aku office ya Vice President. Nde malemba kuti Gloria Ntukule. Nde ndikufuna ndingodziwa kuti ndiye mweyo kapena ndi wina chifukwa chonena kuti tikuyenera mwina nthawi ina yake tidzalankhule naye. Zikomo kwambiri che. Mr. Chair, thank you, honorable member. Gloria ndiye mweyu Gloria Kantukule. Mwina kunali chabe kungokhala kuti pamene timalemba apa ifeyo pokhala kuti timalemba zoti tisapereke komabe we can make a collection
ndiye pomwe Gloria Kantukule. Tathokoza kwambiri chifukwa cha kufotokoza kwanu ndondomeko ine iliyonse zimene munaona ndi china chilichonse. Sindikudziwa kuti pa tsiku limene lili kudali katundu amene adakayikidwa mu ndege. Dongosolo lake limakhala bwanji kuti katundu akakhalapo khala ndi zikwama amayika ndani mu ndege? Zomwe kwambiri Chair. Pa tsiku limeneli panalibe katundu amene anabwera in advance. Ngati panali katundu amene tinamuona kuti anakwera mu ndege ndi amene anabwera ndi amene amene nawo limodzi pa convoy a Vice President. Andi katunduyo anakwezedwa ndi eni yake akwa Vice President mothandizana ndi amene amagwira ntchito mu ndege aku Malawi Defense Force. Kumalizira, pali chilichonse cha chilendo chimene mudachiona tsiku limeneli kapena chochititsa kaso kapena chodabwitsa? Mr. Chair, titati tunene kuti panali china chake chochititsa kaso panalibe. Chachilendo kumva kuti ndege ikubwerera kuchoka ku Mzuzu yakanika kutera chifukwa cha mwina bad weather sachilendo. Takhatu kupanga save ndege za commercial airport paja imatheka ndege kuti kupita ku Blantyre ukapeza kuti ikubwerera kuti alephera kupanga land ku Chileka kuna kuti ndege ikubwerera. Titamva kuti ndege iyi ikubwerera pa nthawi imeneyi kwa ifeyo titangoona ngati kuti ndi imene zimakhala kuti ndege itakha kuti apanga kuti alephera kupanga land imatha kubwerera. Zomwe kwambiri. Tathokoza kwambiri, tikufuna timalizise mafunso ndikuona be manja mwina tingopereka mpata omalizira kuti tifuse mafunso koma tisatalikise nkhani Zomba Thondwe kenako Dedza Mayani ndi timalizira ndi nkhani penothi. Zomba Chair, nimafuna bwana Grips mwindi zina lawo yimba zina labwino kwambiri. Grips Chinzimu Mungu ndisimikizira munanena kale koma nafuna Mungu tsimikiza kuti katundu amene amakakwera mu ndegeyo panalibe katundu amene anabwera in advance. Katundu yense anabwera nthawi imene anabwera Vice President. Komanso anapita straight ku ndege. Ndimafuna mwina chifukwa cha nature yawo VVIP Mungu ayisimikizira nyumba kuti katundu ameneyo sanaduse pa scanning machine. Si choncho? Chair, katundu ameneyo analowa mu upload kudzera magari morawo akwa Vice President. Zomwe mbere. Chair, zikoma kwambiri pondipatsa somo wina kuti ndifuse funso. Ndimati ndidziwe ndinachita chidwi pamene munadzanena za Wamkulu amene amasunga maki aku VVIP kapena VIP. Munati paja ndi wa department yanje? Mr. Chair, Mr. Alex Smenti, another officer in charge of police, Pakamuzi International, panthawi imeneyi. Okay, ndiye mafuna ndidziwe kuti kodi mwini wake wa maofesi a VVIP kapena kuti udindo kapena eni yake a department manager oti amasunga ma records ndi zina ndi apolisiwa kapena Minister of Foreign Affairs. Mafuna ndidziwe. Zomwe kwambiri Chair. Maki awa tikunena pano ndi maki a
zipata zolowera mu airside. Ndi ulamuliro wotsakula mu zipata za airside sungakhale ndi ifeyo a foreign affairs. Umakhala ndi azathu amene amayang'ana za security pa airport. Mondi makiya awawa akuzokhala kuti ali ndi ifeyo ku VIP lounge. Koma amene amagwiritsa ntchito si ifeyo kuti tisakule mageti. Amatsakula ndi apolisi amene ali eni yake oyang'ana za chitetezo pa airport. Chair, komaliza mangofuna ndidziwe kuti titati tikufuna amene akusunga rekodi ya olowa ndi kutuluka ku VIP lounge. Tifuse a polisi kapena tifuse a foreign affairs. Zikomo kwambiri Chair. Mr. Chair, mutafuna kudziwa olowa ndi kutuluka ku VIP lounge. We are talking of through the VIP lounge mkati mocha. Fusana ku foreign affairs. Koma ngati mufuna kuti mudziwe kuti anadzera pa chipata ichi ndani chinatsakulira tsiku lakati mutakafunsa ku foreign affairs kuti mwakhala kuti mwasochera. Koma mutakafunsa polisi akakuwuzani fonda amene amakhala ndi makiyi yotsakula zipata zimenezo. Kwambiri. Tukozamaliza? Alipo sawina ngati? Oh. Okay. Tomba? Tukutimalizisa? Zikomo kwambiri Chair pondipasaso mpata wina. Bwana Chinzimu. Ngati a protocol. Ndimafuna ndingoziwa pamene ntchito yanu imathera. Kuti mwina mwalandira alendo mmakathera pati. Kuti mmakafika pa ndege kapena mmalowaso mpaka nankati. Ngati mmalowa mpaka nankati mwina ndikukhulupirira kuti ndi abwana anu malemu lapukeni. Ndimafuna ndingoziwa kuti makhalidwe ankati muja poti isiya domestic kapena siya commercial inali ndithu yathu ya boma. Makhalidwe ankati muja ino protocol zimakukhuza ni bwanji kuti abwana wati akhazika apa ampunga wati kasiye kumbuyo zimakhala motani. Kwambiri Chair. Ngati protocol amene angadziwe za sitting arrangement ya mundege ndi eni yake andege operators. The chief of protocol or deputy chief of protocol akhoza kupita wangopanga check na amene apangira ngati pali ma changes amene sitting arrangement akuifuna kuti ikhalire pa nthawi imeneyo ya chief of protocol ali nawo ufulu wapempha ndege kuti akonze sitting allocation yoyenerera ngati pa nthawiyo ikufuna kuti ikozedwe. Kwambiri. Titokoze nthawi yanu. Mr. Chinzimu. Mariyanka ntimano uli mmalo mwapanga za protocol ya. Tokozeni kwa basi. Wacha protocol yanu yakayankhidwe mafunso anu. Amaso mudasankha kuti mtundu wa Malawi umve zonse mwachocho muchichewa. Ndeto kuthokozeni fwacha nthawi yanu tamandika. Ngati pali mawu ena omalizira mukuzotera nkhula kapena kuti sazika. Mwina pali china chimene simunayankhule chimene mukanafuna kuti mtsogolo muno ziziyenda bwino. Zikomo kwambiri. Mr. Chair. Mana kuthokoza nkungothokoza the committee mene mwambo athu ofusa mafunso waendera andi ngati pali china choti tifuna kuti tilankhule kuti mwina mtsogolo muno ziziyenda pa nthawi inoyi mwina ndikhoza kuti mwina palibe choti ndingalankhule. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri mukhoza onyamuka kumapita komanso kwadziwitsa Malawi kuti mandate ilipo muno